আপোনাৰ ফেমিলিৰ ওপৰত ঈশ্বৰৰ মহিম আশীৰ্বাদ থাকক। আপুনি নিজৰ চিটলৈ যাব পাৰে। তাৰপিছত আমি আমন্ত্ৰণ জনাব বিচাৰিছো আমাৰ ABCৰ, আছাম বাপ্টিষ্ট কনভেনশ্যনৰ প্ৰেচিডেণ্ট, তেখেতকো আমি মালাৰে আমি সম্বৰ্ধনা জনাইছো। এইটো পিন্ধিব লাগিব অলপ সময়, অলপ সময় হ'লেও পিন্ধক। আজি আপোনাকো আমি কাৰ্বি বনাব বিচাৰিছো। আমাৰ মাজত আপোনালোকক সকলক পাই পেলাই আমি খুবেই আনন্দিত। হাত তালিৰে ধন্যবাদ দিম। আপোনাৰ মিনিষ্ট্ৰী আৰু আপোনাৰ গোটেই পৰিয়ালৰ ওপৰত ঈশ্বৰৰ বাহুল্য আশীৰ্বাদ থাকক। ধন্যবাদ। নিজৰ চিটলৈ যাব পাৰে। তাৰপিছত আমাৰ মিছন ছেক্ৰেটাৰীক আমি আমন্ত্ৰণ জনাম। নামটো মই পাহৰি গৈছো, তেখেতে নিজে ক'ব। ব্ৰাজিল, ব্ৰাজিল বাৰী। তেখেতকো আমি মালাৰে সম্বৰ্ধনা জনাম। পহ কাৰ্বি পহৰে আমি সম্বৰ্ধনা জনাইছো। কাৰ্বি জামৰং দিছো, এতিয়া কাৰ্বি হৈ গৈছে। ধন্যবাদ, আপুনি বহুমূলীয়া সময় দি পেলাই আমাৰ মাজলৈ আহিছে। আপোনাৰ ওপৰত, আপোনাৰ মিনিষ্ট্ৰী আৰু ফেমিলিৰ ওপৰত আপোনাৰ ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদ থাকক। নিজৰ চিটলৈ যাব পাৰে। লগতে আমাৰ লগত আছে, তেখেতকো আমি নিজৰ চিটলৈ যাব পাৰে। তাৰপিছতে আমাৰ মাজত আছে ৰেডিঅ' চেণ্টাৰৰ ডাইৰেক্টৰ হয় নে কি হয়, তেখেতকো LRS আগলৈ আহিবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছো। Alangliphan ta nanglitum Joint Sabha keja office bearer lapen Arnam aphan atum angno neli কোনোবা বাকী থাকি গৈছে, তেতিয়াহ'লে অতি সোনকালে মই ষ্টেজলৈ আহিবলৈ অনুৰোধ কৰিছো। Te media atum do pusi neli birta longpon. Lasi media atum an sitame dak angsong an kevangji aphansi choningri-iklo, nelitum poho pen kedengji ninghak. তেখেতকো আমি সম্বৰ্ধনা জনাব বিচাৰিছো। Laso aphi komane dolang pulote neliphan paklangpo. Alangli ke nelitum along kaita nangcherapdunver, alangli ke coordinator Seva Bharat, আমাৰ Zion Baptist Association-ৰ যুৱক যুৱতীসকলে, আপোনাৰ দাস দাসীসকলে ইয়াত পঢ়ি পেলাই যাতে যেন জ্ঞান আহৰণ কৰিব পাৰে আৰু ৰেডিঅ' চেণ্টাৰৰ LRS পোষ্টত আছে, আমাৰ all India radio Diphu চেণ্টাৰৰ পৰা আহিছে। বেছি thank U আছে আপোনাৰ ওপৰত, ফেমিলিৰ লগত ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদ থাকক, নিজৰ চিটত গৈ বহিব পাৰে। তাৰপিছতে আৰু অতিথি আমাৰ মাজত আছে, kaita nangcherapdunbom, pusi alangli aphuthak, lapen alangli ministry aphuthak, family aphuthak arnam hirjume pedonang, methang adim chini dam-iknon. Ma'am, apni ke ako ekbar matise, apni khan ke women khan to aru bisi participate koribole mon thakise koise. হয়। আপুনি name introduce অলপ কৈ দিব, nameটো অলপ। Aka Nisema, I'm a program executive, Akashvani Diphu. Thank you, ma'am. নিজৰ চিটত যাব। তাৰপিছত আৰু অতিথি যদি আছে, তেতিয়াহ'লে ইফালে যদি আছে, Nanglitum news channel do-an aphan sitame nelitum Zion Baptist Association ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lasi ladak niphai 16 Arkoi chiklo pensi nelitum ladak jaimek dengponlo. Lasi ladak ningkan 25 ha 2000 aningkan pen la ajak kedingpi nelitum keduk kesung keboi angbong pensi labangso association nangjalo. Lapente non halabangso ahut mondoli hini pensi labangso Zion Baptist Association nangchenglo. Bonsitame pini arni Arnam ahirjume pen ajoksi kadokave Zion Baptist Association along Total mondoli lapen fellowship do-an pen 51 an plengroklo. Lasi nelitum labangso 16 pen ajai mek abangke Arnam anong kepathe lapente hala founder atum aphan nelitum kachikimo pon lapente kadokave lun jume heihei pen ning kacheparong lahai ajai meksi nelitum la kadokave dengponlo. Lasi la pini ke angdung kiti ajai mek sitame nelitum chepari dengponlo. Lapente pini ke nelitum heloving heloving pen kechopha pon alohi sitame nanglelo. Jene Assam Baptist Convention lapente Nagaland pen choir group atum lapente chairman Nagaland pen ta nelitum along nanglelo. Lasi la kadokave nelitum ning arong chipi parpiklo lapente armu kachetong sitame pini ke ongdunglo. Lasi nelitum ning arongpik, lasi la kadokave nanglitum paper media atum sitame theklonglo, armu ko-an ong ma, nelitum kangni adim an sitame dordeset anlo. Lasi la kadokave nanglitum paklang ponlote Karbi Anglong solangdo arat an tame chinipo, Karbi Anglong angbong Zion Baptist Association sitame ko-an chingthur ponlo ma, labangso alam la kadokave solangdo arat sitame chini ponpo. Apotsi nanglitum la kadokave kepachethangji aphansi nelitum ahin pen choningri pon iklo. Konat ahavar pensi nangchetong? Nelitum ahavar ke jene West Karbi Anglong lapente dak Karbi Anglong, la hinivet a-district pensi nelitum dak keseng sitame heloving Tripura ahavar an sitame nelitum ingdang ponlo, hala dak fellowship isi kim damlo. Sitame non labangso apor ahut alanglitum nangchetongdun thekthedetlo, alanglitum keso kesung kepho dokok tahai apotsi nangchetongdundedet tahailo, itum ke pha ponlo. Sitame mo aphi kaprek amei alongsi alanglitum aphan ke nelitum chetong ponpo pusi ning chepathe ponlo. Fellowship ladak 51 an ke chetongpetlo asonlo. Lasi Arnam anong ta pethelo.